Khajani marai keching sonrok bahai tong angle kaham na tongo angkha khlayo norok kaham na tongna hinai tabuni jorawo hayungo joto borok no tongthosa thoke tongna ni musungo eba tongthosa thoke bo tonglayo phiaba o tongthosa thoke tongmani bisingtui hamyo klayo sikrung rok tei snam krung rok sungno romani bisingtui bo jora jorao hamyo klaimani nukjago thei thangoni poito nukjago headphone ungkha kaisa jera okra mungsa nangya joto borok no use khlailayo phiaba use khaipano besirbag borok no hamiani bokhak no sawi mayana phaidina leyano headphone ba earphone use khaimani bisingtui tamo sini sakni bagri hamya puilauno na leyano khunjuk khnaya angmaro jepro headphone ba earphone use khlayo apro directly audio khunjuo thango 90 decibel ba aboni slai kabang tomungno khunjuo angkai sini khunju khnamani phando chawi thango tei thiasak ni bagai poito khanaya angkai phano mano number 2 na leyano khunjuo nokbarno kasumani tabuni jorawo headphone ba earphone bai voice khnatok khnawoi phano sini sak hamyo klaimano jora kolok romoi headphone ba earphone khnalayo aboni bagai khunju bisingo nobar poito haboi mangya aboni bagai khunjuo juta problem roko phano klaimano number 3 wo phaidina leno khunju bisingo samaro jebrok belai jora kolok romoi headphone ba earphone khnau aborokni khunju samarok nukjago asom hong khunju bisingo kuno sound krifano abo kaisa hamiani nukjakma truk hamiani lamaote kotor hamyo poito sogui man number 4 o phaidina leno khunju bisingo hamiaba infection kaisa headphone no khoroksa no use khainani belai no nango phiaba sini bororok kaisa headphone ba earphone no kabangma bororok no share khayei khanamarok nukjago aboni bisingtui khunju infection ngai mano tamni bagai himale khoroksani khunjuo jesa jibanu ba hamya phano tongai mano tei tinni simi headphone share khayei use ta khlaisidi takukte boksong number 5 o phaidina leyano bokrongni brain no hamya angma headphone kaisa electromagnetic by sanamjak abosini brain ni bagai belai hamya headphone use khaike sini brain no sound nangayo bluetooth headphone ni bisingtuibo hamya ngai mano khajani mare kiching song headphone bai joto manchak chalei tongmankhai asukno sini sakni bagai belai kaham hamya no sidi chalei tongdi te sak kaham tongdi hambai dolong ane video bai pulani simi paithak jora naitomni bagai te ane o channel belai no katal khonarni support belai no nango norok tumung ane channel bai katalangui tongkhe norok subscribe khlairodi tei joto tiprasroni aro bo share khlairodi norok no haina hai hambai।